mwanchwa omurigereri buna enchira ya moyo kugenda gusegeta abasae kwelikia na kubugata ebibande muna enchira ya mona inde yo kwiyarigania ase obochore bane bu mwaka bwechiri bubere na 2025 ebere ase abasae bagendete gusegetwa guchwe sokia sobonge na gwaka chikura nigo oyo obwateganga yo kurigie kirokyo bochumbe ase ebunge ya Kitucha cha South Dr. Felix Atisa agendete no murubulio ebo gusegeta okwelikia kwa abasae na kubwata ebibande ase chinsemo echio korengana na bamenyi be chinsemo echio nigo yarenge egetirekane kubwata ebibande ebio kubwatikana ng'a chibesa nigo chiagasabiru chingaki chiakare na bono kwaitira asomorubuli koretwo ang'e nigo banyaika bakogokera getambo gerekio munagotumanyia umurikito Dipon Asanya Kwati kebande mnantu abangina go bigo tokonya nonye na asibi umbembiri bya serikali okonyora ngota bwati kebande tokonyara gokonya kara abamenyi ba Kitutu cha South nigo bono bagokeire ogwesoke wa Dr. Fred Matiang'i guchukurwanirira ekirego ky'oburai bwense ansobochori buri bosio ngana bono yabairire barabugwesokia asobonge elio kwelikia kubwata ebibande amboka ogega igonko ira ngambi ya mono Dr. Felix Atisa atorenteire amangana ayo kubwata ibande abantu nabange bacandikire chingaki chintambe batabwata ibande arietani gango sakarinya mwaka wese kinyirukia abanyagatani aigani gatore kanunda asengende yesuguri yebibande ebyo omwesimi wa Felix Atisa abaire kagotokonya gotoretera twabere tokubwata ibande bya satambe murabone district yete ya Busongo terianga mona intwe lakini bono igonkwera niribageri ngambia mone kiaro toreteire rero gaiga ang'enanga omurubirio obere gokoena nwabosa utali wakanira kende inse yoboteneneri wa Dr. Felix Atisa omuregistrar o Kitutu sub county nigo abagakwerera obuya bwokonyora ebibande buna abanainchi Chenkor kuwilta ukindo monda igo ntenenerete sub county ya Kitutu Central mu registrar n'abantu baitonda itoko batebi engenche nene yo kobane ekebande munayo manyene ne yengencho ekiagera ekebande nakyo wakere kura ekebande nakyo korwara wasabunya gitari elio kubarua koba omokenya nere buyakiro yo mokwelikia na kutwara ekebande nigo kerege ntokia muimu eyine nguba yawo kwirendera chinjira cyose nekerura agani nonye no gutaka gochora umugambi umwe kubwate ekebande nawo komochora ekebande ne nguba ego chigotokonya ase chikura chire motwe tochora umurai ekira kiegento kiamana chinga kibono omurubiri gakonyora obekeirwe chibesa cyogwakanira eli konyora ekebande bande is free mbosa nande bosa especially egobire bosa sabana bari batanya kobwata gusemo ndo bwensi utanya kobwata umugambi omanene oitoruto na arusi chibesa chiritu agakanire igo abana bari batanya kobwata igobire bosa lakini oli otugutete igo wakane fue mo no oli otaite go change gende gionsi gesare getase certificate nando wakane erwe mo chingaki echecho mu assistant chief sub location Iranda Charles Nyoso gasegeta abaibori korobya okogenderera kwa bana baba samatukari bosio unabona abana bange bana scholarship asengende bana batawate ibande abwate basa tegotyoka yetanya kumwine bana scholarship unabona help ntubwate challenge yabo twate ibande konya ru mwata kanya kwate kibande ntubwa manje twate kibande igo bidding atura au mwibuli kibande tumara uchako umona funsi kibande igo mwibuli bigiye kibande kyo mapema elindegero nya kwene bo mwana yanyore kibande in such cases konyora abana bari kintakana ngotaka toro muntu mwiyura close abakonye omwe photocopy yawo gari kumulikinga na yole guardian yayo tuale basa certificate y'umwana tuara ne kibande kuripotiri kitasenikia ukia gatembe kuliga school ya secondary ya Kanunda egotoke meje ward ya Nyakoe meje bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii litiriana igonkoro kwa Dipon Asanya.